Oh, leeft. Wëllkomme bei WASD. Mir wäerten dëse Video extrem kuerz halen, just fir iech enker kuerz ze weisen oder ze erklären, wat WASD ass a wien hannendrunner stécht. WASD ass en Online-Magasinn fir Spiller a Geek-Saachen. Hannendrunner sinn eng Kéier ech, dann de Fedi, deen der bestëmmt vu Fedi Games kennt an deen och mat mir scho Videoe gemaach huet. Dann hannert der Kamera an eise Frontend-Programméierer, dat ass de Misch. Deen ass e bësse kameraschei, dee weist ëmmer nëmme seng Hand, mee villäicht kréie mer en och eng Kéier virun d'Kamera. Dann hu mer nach d'Caroline mat am Boot an d'Caroline weist eis méi oft wéi Spiller oder wéi dat alles aus weiblecher Siicht ausgesäit. Natierlech wollte mer elo eng Kéier ganz kuerz schilderen, wat mer genau esou wäerte maachen. Dat iwwerhëlt de Fedi. Majo, mir wäerten d'News op Lëtzebuergesch schreiwen, wat sou am Ausland geschitt, mee och wat hei am Land geschitt. Well hei am Land geschitt jo och ganz vill, dat ass och ganz wichteg. Da wäert de Chrëscht an ech weider Videoe maachen. Mir probéieren do ee Video pro Woch ze maachen. Deen éischte wäert dee vun Tomb Raider sinn. An op der Säit kënnt natierlech och e Community-Deel derbäi. Dovunner kann de Chrëscht eis e bësse méi erzielen. Jo, eise Community-Deel, dee wäert relativ basesch sinn. Dat heescht, Dir kënnt genau esou wéi bei Facebook Iech aloggen, posten, Videoe posten. Déi aner Membere kënnen dee Moment am Activity-Deel kucken, wat Dir grad maacht an dann zu engem spéidere Moment kënnt dann nach iergendwou e Forum derbäi. An ech denken, méi muss mer am Moment net soen. Mir gesinn eis erëm bei Tomb Raider. Salut! Ciao! Salut!